Tay dagan ang sabo. Mana? Oh, tak mana mo? Eh, kasi ko, washing boker. Ha? Orang boy washing boker ng sa ko. Orang best jaga. 사진 세르면 집. Oh, tak juta kan saya ko. Ini kan taruh di awak beres lagi. Oh. हेलो गज दूरी मास्क की जरूरी Ini belakan langsung khatong thokmani sal tini tam ni Himalaya tini cini bubagra produk kisurni kethar asaimani sal mo salno riksa wino sung tini aro chachu bazar PH Southern North amsaini bisingo tau je Tiprasa amsaini joton hospital kotor hini mano o hospital ni yaksi yagra joto tongmani sung tini bubagrani tagi Mumbai sung oro saf sutra khaina phailajak oro chini borong banang chini veteran leader Ranjit Devarma Bekrang Suren tai onnanno chini leader ok tongbayo Nirmal Devarma song tongbayo sung tini mo pura Southern North mane bishes kore Simna kendroni bisingo hajamara block ni andaro o kotor hospital oboni poreno kebangma amsaini je hospital tongmarno janjan amsaini chini siklaro khlainai oboni bagai chung tini obono kok kesana musungo je mo haikaino chini o Tripura hasteni chini joto Tripura samsaini bebak saya sugya mane tamne bono lama hamya da mane bolongui tongka bazar nai thogyang tongka borokno bo chung saf sutra khlaimangkai belakhan sanai এবং হাসপাতাল বিশেষ করে হাসপাতালও তবু করোনা নি জরাও হাই জরাও সাফ সুতরা তনি মাখাঙ্কাই বেলাকে হামনাই বরকনো এওয়ারনেস খাইমানাই যতন সংসানাই মাস্ক থুবদি হাসালকাই তংলাই দি চেংরাইয়া করোনা অনেক সময় বরক মনে খাইও চেংরা কিন্তু আসলে চেংরাইয়া হাইং কতর গোবাং মা বরক বেমার বাই জরা ইয়ানি সিখাং অনেক বরং জানারি বাইখা হাই কেন जों তিনি kesana musungo jotono sabdan tongnang thong ebong haikeino jaga kreng kreng jagao saf sutra khaibai jathong ebong orono hoiteno जों sana musungo te kaisa chini sikla rok chini srai rok chini buri rok chini srai rok je drugs je hamya lama thang tongmani ara hoite aroni hoite जोंनो chini buwa bupa hanjangnai rok amchaini jara sinai nungnai hinnai rok borokbo ontoto awareness khainai amtui juri tongkhaka bornobo kaham lama tumnan bagai जों tini mo bubagrani mo asaimani salo जों koyo tai krui ingi tongkha mase ingi tongkha parao ruga rugi ingi tongkha boroknobo ja mantui kisa misa subana bagai जों tini ni oro hoite bubagrani asaimani o salni hoite ang koinen musung bai जों tini sasu pesiwo जों oro bubagrani asaimani salo sap sutra khlainani bagai o amsaini chini lukurongno tui जों oro phaisok paika tini sasu pesio sap sutra khainani sikang ang kaisa sanan musungo o sasu pesi ni kaisa laibuma tongo tini chini angkel MLA tongku o sasu pesi no bono oro tui phayo bekai bini kaisa laibuma bekai tini bubagarani asaimani salo o sap sutra o bomanja phimani bagai blaikeno bono ang khaka hamte hamjangma yaparo tini bubagara 42 বছর parungoi tini 43 বছর yapiri dubane ekakai bosawo bosingno dagiwo ani asaiman salonoro kekaradi jekhane moila rok kusungoi libon jabra rok tongabono sap sutra khaidi kri rokno mairum didi chara sikala rokno football rok mutungoi borokno khatung didi omti khai dagi mani bagino tini chasu pechiwo जों जे sap sutra khainani abo kaisa abuni part
एकाkai sudu sasu simia tini kebang mas amsayo no tini khelangnai ta bibino jagao hok lamnai eka omti khaino sasu o bosung tini khainai sudu sasu PS simia singo gana gini lama rongno bosung tini pharei akoi sab sutra khai tongnai ni bagai no kaisa rungmani akai bungo ekai jahate chini bororok जों sak kaham tongnani bagai जों sab sutra tongnani bagai barini nok barini kinar kunurok jate kesung khai tongnani bagai जों o je sapai mo kaisa engko lama phunuguri mana ungjagwa kai tam sanai जों bubagrano asaimani salabini bardini no boni ayu block kun hili जों sanani nayo bubagra ayu block kun ekakai bo chini dokhani bagai chini o hani bagai bo soba tebo han manai bo khlaina nungkun bo teba ayu block ui tongkun mosina tini dini asina Tini ke norok bo thayo khaijana tini sap sapai. tini chini oroni engko omona kari ba hejamaro khainai engka kaini katlamaro khainai ko omona kari sikon awareness program kobang ma jaga tongo borka thala football ke match tongo kom theke kobang ma amsa yo no khaijak tongo sudu chini o sodor north simia sudu simna constituency simia mandai bo tongo kobang ma amsa yo jekhane sarati pro jekhane chini bubagrani motha tongo chini bubagrani thanchani mari tongo aro no tin gongnai ta tini pandaungnai ba sab sutra rok ba